Hola amigos, bienvenidos a mi canal, a Mecánica Tenerife RP. Aquí estoy con la segunda parte del video. Es el motor 6.0 no cranky no start, el que se dañó el pistón. Ya lo desarmé, ya lo tengo abajo el motor. Observen cómo salieron los pedazos de los pistones. Estos son pedazos de pistones que logré sacar para poderle dar vuelta al motor. No sé si recuerdan que el motor no daba vuelta, solo giraba un cuarto de vuelta para atrás y un cuarto de vuelta para adelante. ¿Por qué razón? Porque se quedaron estos pedazos adentro y pegaba en el crankshaft. Pero aquí hay algo muy importante. Observen cómo la biela rompió el block. Aquí pueden ver que rompió el block y le hizo un agujero. Entonces esto es se dañó completamente este block y yeyonque. Aquí pueden ver que aquí ya no hay pistón, no piston. Este es el si no me equivoco es 2, 4, 6, 8, 1, 3, 5, 7. Si estoy equivocado me corrigen por favor. Creo que así es el orden de encendido. Ok. 2, 4, 6, 7. 1, 3, 4, 8. Algo así. Anyway. El asunto es que aquí, si este es el 8 o el 7, aquí no hay pistón. Igual aquí a este lado no hay pistón. Ok. Este es un motorcito de gasolina 6.0. Pueden ver cómo se dañó completamente. Está dañado. Ahorita les voy a enseñar el motor nuevo que ya estoy armando. El motor nuevo que ya lo estoy armando. Ya poco a poco porque tengo demasiado trabajo. Entonces solo yo estoy trabajando. Estos son trabajos muy delicados. Trabajos grandes que se tienen que hacer. No es nada fácil. Y trabajo conforme las especificaciones técnicas. Ya torqueé lo que dice aquí, que hay que torquear el flywheel. Pueden observar, aquí está el flywheel puesto. Cuando se quita el flywheel, aquí lleva un adapter que le llaman. Si no quitan el adapter del otro motor, el flywheel no le queda. Ya está puesto, no lo pueden ver porque está dentro del flywheel. Ok, entonces tiene su chiste esto, tienen que tener mucho cuidado. Este es un tic que le estoy dando. Se quitan el flywheel y aquí esta parte de aquí es un adaptador. Este adaptador lo trae el otro motor. Si no lo quitan y lo quieren poner así, no les va a caer el flywheel. Ok, entonces ese es el chiste. Ese es el tic que le estoy dando para que, ¿por qué? Porque estos motores son modificados. En otras palabras, trae una transmisión Allison, no trae la transmisión original que trae ¿okay? Así se la instalaron. ¿Por qué razón? Así ya viene. Aquí hay otra precaución que hay que poner. Hay que reemplazar el bar cover gasket de este lado donde va la PCV bar, la tapadera completamente. Si no reemplaza la tapadera va a haber problemas. Ahorita quiero ver a dónde la tengo. Ahorita continuamos. El fabricante recomienda que reemplace la tapadera porque si no reemplaza la tapadera hay problemas en estos motores, el 6.0. Siempre hay que reemplazar la tapadera nueva, completamente nueva, y la PCV valve nueva. Okay. Entonces el que ha trabajado en estos motores, o si no han trabajado en estos motores, este tic les va a servir. Es recomendable, aquí dice que pongan atención, que es recomendable que reemplace la tapadera completa, que la reemplace completa para que no haya problema. Okay. Entonces aquí ya estamos listos. Yo siempre recomiendo poner los motor mount nuevos para que no haya problema. Cooler temperature sensor nuevo, spark plug nueva,
todo nuevo, lo que se pueda nuevo, lo que se requiere se tiene que poner nuevo cuando arma un motor, lo necesario, lo que ya no sirve. La mayoría de veces hay muchos componentes que no sirven. Espero que les guste este video. Si les gustó este video y les sirve, compártalo, suscríbanse, denle like. Si me queda tiempo y puedo hacer la tercera parte cuando yo lo tenga montado en el body o en la troca, etcétera, voy a hacer la tercera parte, y si no, pues ahí quedaría este video. Saludos a todos y muchas gracias. Hoy voy a grabar este video ya tengo diferente al otro video. Este día testé la voy a batería platicar y me mi dice historia, que la batería está cómo es que comencé la mecánica, porque